Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min sururi anfusina man yahdihillahu fala mudilla lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'da amma ba'd. First of all, let's pray and thank to our God, Allah subhanahu wa ta'ala, who has been giving us some mercies and blessings so we can attend and present in this place in good condition and happy situations. My honorable to our teachers who were present, my honorable to all brothers and sisters, and my honorable to all my beloved friends. My honorable audience, by the geographical conditions which are very spacious and outstretched, several islands from Sabang to Merauke not only make Indonesia become rich by the natural resources which are abundant and able to attract by the eyes. Indonesia also has the human resources that were very supportive and spread in some areas, with large number include some aspect of language, race, culture, and religion. Many things are owned by Indonesia that has created a culture of common life. That conditions has existed since long time ago and has been tied with slogan that unity is the vision of all elements of society in the bond of nationality through Bhinneka Tunggal Ika. By this slogan, we are from different regions that exist before independence with a variety of language, culture, race, ethnicity, and religions expressed our vision to unite the states that called Indonesia. Unfortunately, we still have lack understanding on nationality because of different views and the way to find it to be the strongest and the most, and then try to suppress the weak. The term of majority and the minority always are used to legislate where the strong group and which groups are weak, but the ruling group and the safer to be given more care, and which don't have power and have to get the massive facilities. The difference have raised up barriers in public life, including the social aspect. Unity which has been guarded and committed cult eventually just become a dream with egos who want to show their existence. Well, my audience is talking about human cancer from one's fellow man as reported by Human Affairs Sister, United Kingdom 2019, that there are almost 7 billion people that reside within this world. That the irony is that we often feel included to be alone and distant from other human beings. We have been conditioned to believe that all we need is Allah and nothing else. Yet Allah gave us families, He gave us friends, and He gave us colleges. Therefore, in this precious moment, Allah to deliver a speech under the title, Human Responsibilities Toward Others as a key of strengthening unity and brotherhood. Ladies and gentlemen, what is responsibility actually? Responsibility is one of the most key aspects of Islam. Everybody is responsible for doing such actions. Allah didn't create us without any purpose. At the beginning of the creation of man, He disclosed His will to the angels that He is going to send the Caliph or vicegerent to the earth, as mentioned in Surah Al-Baqarah verse 30. Ladies and gentlemen, the word Khalifa in the dictionary has defined it as a person exercising delegate power on behalf of a sovereign or ruler. It means Allah decided our responsibility before creating us. Therefore, we all have some responsibility to be performed in this life. Responsibility can be conceptually through two ways. First, responsibility to the Creator is Allah, and second, responsibility to the creations. Talking about our responsibility to Allah, we are as Muslims now that we were made to worship Him. But in addition to worshiping Him, we have the responsibility to Allah's creations, including our responsibility to our fellow humans. Responsibility towards your fellow man includes many issues, but the principle is not doing anything which is harmful for others. We are responsible for our close relative, then such as family members, then near relative, then such as which consequently includes the whole mankind. It depends on the position and capability of a person. Ladies and gentlemen, Islamic teaching is like what state has been in Hadith. The believers in their affection, mercy, and compassion for each other are like a single body. If one feels pain, the whole body becomes barbarous and restless. Sahih Bukhari.
It is important to remember that in our daily life, we'll encounter many people and we are not always aware of a storm they may be going through. The simple act of being kind can sometimes be life-changing to someone. Helping and supporting doesn't distress the trait. It is encouraged by Islam and a noble character. It is an application of sister brotherhood and chivalry. As Allah said in Holy Quran Surah Al-Kahf verse 77. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Fawajada fiha jidaran yuridu ayyam qadda fa'aqamah. Which means, then they found in the wall which was on the point of falling. So he put it into the right state. Surah Al-Kahf verse 77. Ladies and gentlemen, I think those are my speech. Forgive me for all mistakes. Thanks for your attention. May Allah bless you all. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala wa sallim ala wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pertama-tama dan yang paling utama dari segala yang kita anggap utama di dunia yang bersifat fana, marilah sama-sama kita panjatkan puja dan puji atas hadirat Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih lagi Pencipta. Salawat serta salam semoga tetap tercurahkan kepada Nabi akhiruz zaman, pembawa obor penerangan, yakni Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak saya panjangkan lagi mukadimah saya, yang saya hormati Ustadz dan Ustazah, musyrif dan musyrifah, dan yang saya banggakan teman-teman seperjuangan dan seiman. Pada kesempatan ini, izinkan saya memaparkan sedikit tentang sabar. Sabar berasal dari kata sabara ya sabiru, yang artinya menahan. Menurut istilah, sabar adalah menahan diri dan menyikapinya sesuai dengan syariah dan akal. Menjaga lisan dari celaan, menjaga seluruh anggota badan dari perbuatan dosa. Kesabaran yang sebenarnya adalah kemampuan dalam diri kita dalam mengendalikan sikap, sehingga bisa ikhlas dan rela hati menerima semua cobaan yang sedang dihadapinya demi mendapatkan balasan yang baik di akhirat nanti. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 153 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'al sabirin. Artinya, wahai orang-orang yang beriman, mohonlah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan salat. Sesungguhnya Allah beserta dengan orang-orang yang sabar. Dalam ayat tersebut dijelaskan bahwa kepada orang-orang yang beriman, bahwa Allah Subhanahu wa taala selalu beserta dengan orang yang menjadikan sabar dan salat sebagai penolong. Sekian pidato dari saya, kesempurnaan milik Allah dan kesalahan milik saya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Camat jualan tomat, yang beli harus hormat. Jika kalian umat Nabi Muhammad, jawablah salam saya dengan penuh semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena Allah lah yang telah memberi kita berbagai macam nikmat, terutama nikmat iman dan nikmat Islam. Salawat serta salam tak lupa kita sanjung sajikan keharibaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita dari alam kegelapan menuju alam yang terang benderang, dari zaman kebodohan menuju zaman yang penuh dengan ilmu pengetahuan seperti yang kita rasakan pada saat ini. Yang saya hormati Ustadz dan Ustazah, dan yang saya banggakan teman-teman seperjuangan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pada ketika kita menjalani kehidupan di dunia ini, kita akan tahu bahwa dunia ini tempatnya ujian, tempatnya bersusah payah. Kita akan tahu bahwa dunia ini tempatnya kita akan meninggal, bukan tempat kita tinggal selamanya. Kita yang menuntut ilmu di pesantren bersusah payah menaati aturan pesantren, jauh dari orang tua, kadang-kadang keusilan teman-teman, kadang letih. Tapi kalau kita lihat perjuangan orang tua kita, bangun pagi-pagi keluar rumah mencari rezeki, kadang sakit, kadang dimarahi orang, kadang-kadang rezekinya kurang lancar. Kita lihat ustadz dan ustazah kita bersusah payah mendidik kita. Maka sebagai solusinya kita amalkan perintah Allah. Wasta'inu bis sabri was salah, dan mintalah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan salat. Allah memerintahkan kata sabar sebelum salat. Sabar adalah kepala pada agama Islam, ibarat kepala pada badan kita. Kita tak akan mampu hidup tanpa kepala. Begitu juga sabar. Begitu juga Islam tak akan mampu hidup tanpa sabar. Salat adalah kunci khazanah layaknya Allah Subhanahu wa taala. Salat adalah ATM, Allah tempat meminta. Cara mendapatkan sabar dengan 3 cara. Yang pertama, dengan mempelajari ilmu tentang sabar. Sabar adalah cahaya, sabrun diyaun, sabrun yu'ifu ala kullil alamin. Sabar dan tabahlah seperti unta yang membawa banda yang berat. Yang kedua, dengan latihan menahan emosi dan melapangkan dada selapang lautan. Jika kita dibuli kawan, maka kita doakan hidayah baginya, karena Nabi kita juga sering disakiti oleh kafir Mekah. Jika kita mempunyai tugas yang berat, pendidikan yang mendidik tapi mengikat, kita harus sabar, karena apel Washington dari Amerika manis dan cantiknya setelah lama menahan udara dingin. Kurma yang manis setelah lama menahan udara cuaca panas padang pasir. Yang ketiga, berdoalah di malam hari, meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberi hakikat persahabatan. Mudah-mudahan Allah memberikan kita semua sifat sabar. Amin ya rabbal alamin. Jika ada piring yang pecah, jangan disimpan di dalam peti. Jika ada kata-kata saya yang salah, jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, boleh kita berjumpa lagi. Saya akhiri dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أولا هيا بنا نشكر الله عز وجل الذي أنعمنا نعمة كثيرة وهداية وفرصة حتى نستطيع أن نجتمع في هذا المكان المبارك. ثانيا صلاة وسلاما على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي قد حملنا من الظلمات إلى النور. شكرا كثيرا إلى رئيس الجلسة الذي أعطاني فرصة لأن أخطب أمامكم جميعا بالموضوع أشكر بنعمة الله. إن الله قد أعطانا نعمة كثيرة طول حياتنا كنعمة الصحة والسعادة وأكبر النعمات وهي نعمة الإسلام والإيمان. قال الله تعالى في القرآن الكريم في سورة الإبراهيم الآية 7. من هذه الآية نعلم أن الله سيزيد نعمة العبد إن كان عبد يشكر بنعمته ولكن الله سيبدل النعمة بالعذاب إن كان عبد تكفر بنعمته. أكتفي هنا كلامي إني أخطأت أطلب العفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.